le cœur et le pouls. Je suis ici, toute petite, dans la cage, entre les barreaux de la nuit et la crinoline. Pauvre Laïs, tu es seule. Et je ne peux ni te voir ni t'aider. Tous se moquent de toi, te condamnent. Et moi aussi je t'abandonne. Tu es la dérision. Nous aurions tous préféré que tu embrasses ton châtiment sans pirouette finale. Je peux pleurer? Pleure. Pleure entre la mer et la nuit. Mais souviens-toi, tu portes de beaux atours, que tu es costumé pour le théâtre. Je ne peux pas pleurer. Je ne veux ni de la malle, ni des décombres. De mon corps enchaîné, mon âme t'étreint. Depuis combien de temps ne sommes-nous pas revus? Depuis tant d'années! Te souviens-tu comme tu me montrais les escaliers dans ta poitrine? Te souviens-tu comme tu me faisais voyager dans l'avenir et dans le passé? Et ensuite, dans mon lit, je franchissais, minuscule comme la solitude, les 1001 marches de ton corps en les baisant. Laisse-moi embrasser ta poitrine. Non, Laïs. Aime-moi! Non, je ne t'aime pas. Tu es seule et abandonnée. Tu n'es plus la petite fille sans défense qui se sauvait en cachette de l'orphelinat. Je le mérite. Regarde. Je t'envoie 10 000 images de la confusion. Écoute, Téloc. Nous partirons ensemble. Nous fuirons. Nous prendrons une barque et ensemble nous voguerons. Moi, assise à bâbord, et toi à la poupe avec ta canne. Vois comme je rame. Je rame pas si fort, tu me fais tomber. Attention. Tu as choisi un itinéraire où pullulent les pieuvres géantes. De leurs 1000 tentacules, ils peuvent nous enlever, nous entraîner au plus profond des abîmes. À présent, je vois la confusion. C'est l'histoire d'une bergère amoureuse des insectes. Ce ne sont pas des insectes. Non, ce sont des robots. Et près d'elle repose un moissonneur endormi, en costume croisé. Et il aperçoit en rêve la bergère, nue comme une statue. Derrière se dresse l'image de la mort. Je t'aime, Téloc. Laïs. Mets-moi un ruban autour du cou, et je serai ton cafard savant. Ou accroche-moi un collier à pic, et je serai ton chien loup pour te défendre. Ne me touche pas. Oui, je ne te touche pas. Je ne te touche pas. Je sens que je n'en suis pas digne. Mais si tu veux, je serai ta girafe. Soumise. Et je passerai tout le jour penchée à ma fenêtre pour te dire quand passent les nuages en forme de mémoire et de mois de janvier. Tu t'es souvenu de moi, Je t'ai cherché toutes ces dernières années. mais tu as été recluse. Ce n'est rien. Tu as voyagé aussi? Non. Mais emmène-moi où tu voudras. Vers cette époque où l'on me persécutait. Que voulez-vous de moi? Je n'ai rien fait, je ne peux pas me souvenir. Souviens-toi de ce que tu as fait. Je n'en sais rien. Je ne suis qu'une pauvre jeune femme qui a changé de région et qui désire être infiniment libre. Qu'insinuez-vous? Je ne suis pas une sorcière, ni une envoûteuse. Je n'ai rien fait de mal. Souvenez-vous de ce que vous avez fait. Mais je vous jure que... Sur qui jurez-vous, apostate? Sur Dieu ou sur le diable? Pourquoi ce martyr? Qu'ai-je fait? Vous insinuez que nous vous martyrisons. Non, ce n'est pas ce que j'ai voulu dire. Si nous vous avons arrêté et emprisonné, c'est qu'il doit y avoir un motif. C'est à vous de nous en informer. Vraiment? Je n'en sais rien, rien du tout. Cela est infiniment plus grave.
Vous affirmez de manière détournée mais claire que nous vous avons arrêté sans raison. C'est-à-dire que vous vous permettez de montrer une preuve évidente de notre injustice. De prouver que notre tribunal n'est pas guidé par un souci de vérité. Non, ce n'est pas ce que j'ai voulu dire, non. Comprenez-moi, Nous sommes votre ami. Nous sommes des hommes de parole, des gentlemen. Ayez confiance en nous. Je m'en réjouis. Délivrez-moi quelques instants et je pourrai vous parler plus clairement. Moi, je ne peux rien faire, ma fille. Ce n'est pas moi qui commande. Moi, je suis là pour implorer la clémence de ceux qui disposent de vous. Parlez-moi clairement. Dites-moi pourquoi, combien de fois vous avez, disons, blasphémé. Si c'était là la raison pour laquelle on vous avait arrêté. Mais non, je n'ai pas blasphémé. Comment? Moi Si vous n'avez pas blasphémé, c'est que vous avez fait quelque chose de pire encore. Non, vraiment. Mais juste au cas où. Sans libre arbitre, comment peut-on aimer? Si vous punissez le blasphème, comment récompensez-vous l'amour? Vous reconnaissez avoir blasphémé? Non, je ne reconnais rien du tout. Je dis simplement que Dieu est un être qui prêche l'amour et le pardon, et non le châtiment et la délation. Car alors... C'est le diable qui parle dans votre bouche. C'est là la preuve de votre blasphème. Non seulement vous blasphémez la religion, mais aussi nous, ces humbles serviteurs. Vous n'êtes qu'un puits d'orgueil. Je répète que je n'ai pas blasphémé. Je répète que je n'ai jamais blasphémé. Je répète que je n'ai jamais blasphémé. Je répète que je n'ai jamais blasphémé. Vous fille d'orgueil! Vipère! Je vous en conjure. Je ne suis qu'une pauvre femme sans importance. Je n'ai pas voulu vous irriter. Je ne peux pas être orgueilleuse car j'ai peur. J'ai une peur affreuse. Penser à mon châtiment me remplit de terreur. Vous avez peur? Mais lorsque vous avez blasphémé le nom de Dieu, est-ce que vous avez peur? Mais comment peut-on insulter Dieu? Comment un simple mortel peut-il insulter ou blesser le Créateur? C'est le diable qui parle dans votre bouche. Avouez ce que vous avez fait! Mais je n'en sais rien. Comment voulez-vous que je sache la raison pour laquelle vous m'avez arrêté? Garde! Qu'on l'emmène au cachot! Mais qu'elle soit rigoureusement tenue au secret!